Puila Mukumu TV no paiphlai hambai yapharo. Tini 10 tarik January 2023, oro 41 Ampinagar Assembly Constituency ni amchaio Purbo Sorbung VC tei Poschim Sorbung VC. Amchaio chwng nokbrung nokbrung gurilaini bagwi, o kamio nokbrung nokbrung gurilaini bagwi chwng tabuk chenglaigwi tongo. Hwnkhe abo chwng palwkha December mas ni 26 tarik, December mas, 2022 ni 26 tarik, 26 tarik ni simi chwng chenglaimani tabuk bo choli tongkho. Tabuk chwng nugo je chwng kaisa ya, chini oro Ampinagar, actually Ampinagar constituency chwng kaisa abo amtwi khe nokbrung nokbrung guriya. Bubagrani message no pirna bagwi chwng kaisa guri tongya. Juda juda kubun jaga rok bo haino guri tongbaio. Sara Tripura rajyo no guri tongbaio. Abo chini je Tipra Mothani je uansukmung, Tipra Mothani je naharmung, Bubagrani je naharmung message abono chwng nokbrung nokbrung piri tongo, chwng belai response bo chwng manwi tongo. Belai kheno jonogon public bo haino chwngno utsaho uddiponani bisingtwi chwngno belai kheno support khai tongo. Chwng nugo actually je tabuk election ni bwskango 2018 salo, 2018 o khaimani hai khe BJP bo abo 2018 ni hai kheno tabuk policy nawi tongwi kha, je chwng nugwi tongo. Borokni susason phu, ma Rotho Jatra phu, o somoio Pus mas rogo Rotho Jatra rokni mane bazar gorom khaiwi public ni support nanani bang borok bo sakthari tongo. Borokni to songothon no kwrwi. Hwnkhe a songothon kwrwini bisingo bazar gorom khaiwi bibhinno jaga poster toster thepawi lakh lakh taka poster sobi amtwi flag festoon rok thepawi borok amtwi khe bazar gorom khaina bang borok sakthari tongo. Susason ni ekta slogan tobogwi. Hwnkhe chwng je nugo, chwng nugo je sabka saath, sabka bikas hinmani abo chini Tiprasa ni bagwi le, chini tribal area ni bagwi le sabka saath, sabka sorbonas wng tongo. BJP ni amolo, BJP ni amolo je o sorkar phaimani ulo tabuk 5 bosor kakha, chwng kuno phano chini Tiprasa area o chwngni kuno development chwng nukya. A government no kuno development samung khaimani chwng nukya. Hwnkhe belai chwng bai duka rwkha. Hwnkhe ekta ongso chwng nugo chini Tripura rajyo o belai ugro sampradayik dol. Chini Tripura rajyo o mung khuya phano jotono sibaio, chini Tiprasa rok jotono jara intellectual jotono sibaio. Ugro sampradayik dol bo sob somoi no je ADC no swbainani je sokranto, ADC no naiya je 70, borokni hisabo hwnkhe 73%, chini Tripura rajyoni 73% ha o Tiprasa rok tongo. Tamhi sa 28% si Tiprasa rok tongo hisabo. Mane teibo kom rwi sama kha khe borok teibo chajak. Borok 20% rok hi sama khe se borok teibo chajak. Mane chwngno je khe phano bonchona khainani abo uansukmung. Hwnkhe abo hakhe hingsa nangjagwi tongo je ADC, chini ADC area o jodi chwng constitutional right, chini sangbidhanik odhikar, constitutional rights chwng jodi ma kha khlai, je tak dadagiri khai tongnai rok, chini uporo je khobordari khai tongnai rok, je jani yago prosason tongo, borok je khobordari khai tongnai rok, borok khobordari khaimaya wngnai. Chini ADC ni haseng hoite arambo khai wa hindi, buphang hindi, jotono chini ADC ni, gas bo haino chini ADC ni, hwnkhe jotono tax to rina nangsinai bile, hwnkhe chwng alada state wng thang hwnkhe borok tax riya khe tei borok or jagani kuno manwi manliya. Bebsa banijyo khaina thang hwnkhe bo permission nangsinai, permission nai se bebsa banijyo ma khaisinai. Hwnkhe ei je hachalma je Bangla sanai intellectual rok kintu sihoi tongo, hachalma nahorwi kintu nuhoi tongo borok, omtwi wngnai. Haini bagwi swkang baireno dadagiri khaimaya wngnai hi eto din jug jug romwi 70-72 bosor romwi je dadagiri khai phimani, a dadagiri bondo wng thangnai. Hwnkhe abo kirijagwi ekta ongso Bangla sanai bisingni intellectual ni bisingtwino abono buddhi rwui haikhe sarwi tongnai hinwi chwng ma ta. Hwnkhe aborokno chini Tiprasa rok belai uansuk thai kwlaio. Uansugwi chwng samung tang thai kwlaio. Chwngno bahai khe chini ADC ni supply tong. Manthaino, manthaino riya khaiwi. Je hate mare na, hate mare phu. Amtwi khai chwngno tong. Hwnkhe je tokmano rungkhu sattwi, je tokni malik, je nukhungni malik bo tokmano rungkhu sattwi khe kisa, kisa, kisa khe chwngno charwi tongo. Amtwi khe buini ichha si, abo charnai chariya buini ichha, bui rikhe bo ma chakha, bui riya khe bo ma chaliya. Amtwi khe chwng swklugjagwi tongo. Aborokno twi chwng belai chwng uansugwi chwng prochar khai tongo. Chwng jonogon rokno chwng sanani bang chesta khai tongo. Chwng belai response manai tongo. Besi kok kwbang saya. Teibo chini bwskango kwbangma chini program tongo. Abo besi kok kwbang saliya. Jotono uansuk bai di, jotono khasi bai di. Chini jara intellectual tongnai, lekha pora kisa masa kwrwng, jara bekar jubok, jara university, college o poroi tongnai rok, sikla rok, sikli rok, okra chakra rok, jotono uansuk bai di, jotono uansugwi chwng samung ma tanglai sinai. Abo chini bobishyot ni bagwi, bobishyot projonmo ni bagwi ang aswkno kogwi, kok sawi jotono kaham kwrwng tongbai jadi hwnwi aswk kok sawi ang pari kha. Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa dopha ayuk lokthung. Khulumbai kha.